Jitena na sevitabbā, yo ca kāmasukhallikānuyogo, dhammo pothujjaniko, eme te bhikkhave ubho majjhimā paṭipadā tathāgataṃ sambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathā abhiññāya sambodhāya maggo seyyathīdaṃ kammanto sammāvāyāmo sammāsati sammācakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya bodhiyehi vippayogo dukkhampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakhandhā ananussutesu dhammesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Me bhikkhave pubbe ananussutesu dhaṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ pubbe ananussutesu dhammesu ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi udapādi. Taṃ kho panidaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi ñāṇaṃ